kenyataan, saksi mata idup kali titiang, nika wantah Tambung Utama. Duh, Paman sing percaya tekén ubat iki mari terus semalam. Ah, jangan yén suba mabukti, mara yén bisa aja orang ngerti. Antosang. Nah, ya, ya. Yang Di alas wayah tuah ada céléng alasan. Ingat yang beli memini pedidi, apa tu dirasa dulu? Cutetné beli sing percaya tekén padané. Di alas itu ada céléng alas macan, kidang, nu adané di alas. Penganong nawang. Nah, kéné nyén beli. Nah, antosang dulu. Kéngkén bukti tamuan yang berada di Madé Tetes Semar nyén beli. Nah, buktiang, malu buktiang. Nah, apa kéto? Jantos lagi jual yang ini. Beli. Dumadak, dumadik. Sangkaning dama ané aturang kén I Madé. Ida Anaké Agung prasida kénak jati. Gantos Agung dini, gerak kami surat. Woi. Ada anak wani tekén déwék. Makejang sing ada bani. Ané jani ada ané bani tekén itung-itungan. Sing setuju. Né Agung maba surat jani kema baan I Madé. Dini suba munguh munyin gelah. Kénkén éka daya Agung nyerahang ya kén I Madé. Inggih, Ratu Agung. Ini Agung. Sebelumnya Agung berjalan. Kamu ngetut I Madé, lan ka purian malu. Iringan gelah. Begitu. Lantur Agung berjalan. Terus, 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 terus. Kadi rasa jani suba joh asané. Ngalih sing alas katitah antuk Ida Sang Prabu. Jani suba makelo asan dini tengah alas. Rasa-rasayang makan masaiban malu dini. Suba kenyel kanti. Nah, kéné Adi. Né ba jani. Beli lakar ngalih isin alas. Nah, Adi jani. Mo, Adi mawali ka pondok. Ajak mémén Adi. Beli, yén dadi punapi tiang, sapunapi mangkin di luas dini. Sawiréh, titiang polih cihna jelék, Beli. Nah, kéné Adi. Da nyentuh sanget Adi. Ané jani, jani ba lakar beli ngayahin dini di puri, bin pidan dan beli ratu. Lakar ngayah dini di puri Palépan. Diolas di sapunapi. pondok. Nah, jani pang sing raga kasép, jani ba lakar raga majalan jani. Pang jani di tengah alas, apa ané kabuatang antuk Ida Sang Prabu. Ané jani, dini malu lakar raga masayuban. Buina, nyén nawang, ada beburon dini léwat. Wah, yan dija suba di pejalan I Kadék Semara. Lakar but malu. Woi. Wéh, cai Kadék Semara. Kondén kénkén pejalan cainé. Suba jelempah-jelempoh. Tumin tulis lep-lep yan apa pagadangin cai. Mara ngelah kurenan anyar. Pejalané moné suba rasa kenyel. Leslat. Woi, saja lep-lep, lep-lep pulasné Kadék Semara. Woi, cai Kadék Semara. Ané jani sing buungan cai lakar mati sawiréh cai mamada-mada majeng ring Ida Anak Jero. Wah! Ampurayang Gusti Patih. Dados Gusti Patih driki ring tengah alas. Nak wénten napi, Gusti Patih? Wah, tan roh cai. Ngujang dini sing ngrasa tekén déwék pelih. Apang tawang apa pelih cai. Né ada soal patra Ida Anak Agung. Né melahang maca apang tatas tawang. Eh, cai Kadék Semara. Nyicing singal anaké buka cai. Utus gelah ngalih tamba. Sahananing apa ané aba bapak aba buka cai patut aturang kapining gelah. Somah cainé. Mula gelah ané patut ngelahang. Dadi sing ngaba cai ka puri, cai nganggo gedé dosan cai. Nah, ané jani gelah ngidih kapining cai. Jiwan cainé kari gelah. Pragat mati anak cai. Gelah pangajak puri. Mara memacu untung nyelempoh. Put. Retek sebal cai. Suba pedas. Suba pedas cai nawang isin surat itu. Sing ada lén. Ida Déwa Agung mapakayunan, mapakayunan somah Madéné. Ini boleh, siapa dengan malu aja. Nah, belah-belahan aja itu di pondok. Ngajak ini. Ya, titiang beli jani. Apan beli semua. Amin. Benar-benar lagi. Inggih Gusti Patih. Yén wantah sapunika, pituduh Ida Ratu Déwagung. Sané mangkin lurusang sampun pagelan titiang. Sakéwanten titiang jagi ngrastiti bakti dumun ring Ida sesuunan titiang. Mangdané titiang polih genah sané becik, Ratu. Nah, yén kéto, onyang-onyang adat déwan cainé. Sing bungan ané jani lakar pragatang déwék cai. Lautang, lautang. Inggih, Gusti Patih. Om, om, jembah Dumadak Mungguing pangubaktin titiang. Diastu langkung tuna sami. Pakilangan wibawa. Nista lawan. Inggih Gusti Patih, santukan titiang sampun nunas ring Ida sesuunan titiang. Lurusang sampun mangkin pademan titiang. Nah, yén suba kéto, melang-melang. gelah. Jani lakar berangkatan déwék ini. Ya! Woi! Woi! Cai kurang. Bocok bengil. Ngalang-ngalangin pejalan. Girang, cai girang, tapi ning Kreteg Semar. Ané jani wakil I Agung lakar berangkatan. Wah! Pragat, pragat, sing nganti pindo. Bangga, cai bangga. Amun suba I Agung bakal ngamatiang bantas lemu. Woi. Nah, yasta sabda, waké sing ngrungu tekén, kalahin dogén sudah. Cara pengawan mati. Ade, titiang merasa sedih Madé ngalahin titiang. Yén mula né pajalan Madé, beli lakar milu nutug Madé dé. Tepang. Ayo kita makan. Ayo kita pedah lawan sira kita semua. Mangké dengan iki walaku. Kreteg Semar pejah tahan dosanya. Mangké ulun mipraya angurip kusira. Angulun Sang Hyang Jagat Pati Adat. Om Surya Jagat Pati Dewam Surya Netram Trimulokam Dewam Dewam Maha Satyam. Batara Surya Jagat Pati. Om Guru Dewa, Guru Purwa, Guru Rupam, Guru Kadyam, Guru Purwam, Guru Bandar Dewam, Guru Dewam Sukinten. Om Atma Antaratma Niratma Suksma Nirmala Nama Swaha. Urip. Urip kita, kita semua. Urip, urip, urip. Mangké lengen iki pewaraning ulun Sang Hyang Jagat Pati. Kita tan ana waneh, satria utama apa kita? Witning Maharaja. Natana wané. Kritya temaja semar laksana naman natana wané. Kretek Semar. Mangké nak sira kawali mantuk ka pura ring kedatuanira. Apan strinira wau sampun rinung dénira Sang Hyang Sangkalapati. Sira Sang Duratmaka amandung pustingka. Enak. Mantuk pukita. Mangkana ling ulun bipraya musna. Om antarlina Sang Hyang Jagatpati. Moksa musra. Om. Gawat, gawat, gawat. Tapi mengertiang nasihat. Yang penting sira kasayaktian paling maksud Dewa Raga. Nah, yén kéto Paman. Ya. Kami rasa belah masih sing nawang. Nah, kami jani. Dan jani itu berjalan Raden belah ketemu dia. Kasih, kasih jadi. Masih perlu bayarnya. Untung aja. Angkat logo. Yang kita bacakan parmot dewa. Makin udah makin parmot itu dewa, itu, itu, itu. Nah, itu masih.